gwynt. Heb'r gwynt, yn chwfannu, yn oeri, yn bwerus, yn gweiddi. Heb'r gwynt, yn gofalu, yn gwthio, yn gwrando. Heb'r gwynt, yn hyneiddio, yn troelli, yn direidus, yn gwirionni. Heb'r gwynt yn profi, gwreiddiau'r coed fel neidr, llyn llonydd, y llygaid bach du, y mynyddoedd gwyn, lliwiau'r enfys yn llifo, mynydd o goed, yr hael bach, lliwiau llachar yr awyr a dau gwch unig. Ond bydd hefyd ar fynydd eliffant pan o'n i'n ddwy oed, yn hel llys ar Moel Tryfan, yn gwrando ar dŵr tawel yn Pont yr Afon, ar ben yr wyddfa efo osian, yn cario arogl ffarn, yn chwarae ar chwerlu gwgan ein parc, yn trio dwy'n pel y Mountain Rangers, a byr gwynt Sibrwd Steuon Kate Roberts. Do, byr gwynt yn hedfan y rhydd uwch Rosgatfan.